Ubundi iriya ntambara y'igihugu ca Israeli na Irani nubwo yahagaze ariko yagumye iteza impari hirya no hino kubera nubwo hahagaze intambara y'amasasu n'imbunda ariko intambara y'amagambo yoyo yagumye ihari. Ku buryo Perezida wa Amerika Donald Trump yari yavyutse avuga ko nubwo intambara yahagaze ashobora kuzisanga yasubiye kurasa muri Irani. Ati ivyo vyavuye kuki rero? Bivugwa ko ari uko kuva Irani yagwana na Israeli ndetse na Amerika irimwo, ngo nuko kuva ico gihe cyose habayemwo ingaruka zo kuguma baterana amajambo hagati yabo atagira umutwe n'amaguru, kumva bavuze ibi bariya bavuze ibi, bigatuma Donald Trump avaho agashavura yaragatangaza ko yumva yarengewe umwanya n'umwanya ashobora kurasa amabombe mu gihugu ca Iran. Kandi ikindi kibituma ugiye kuraba Iran ukuntu yavyitwayemwo, yakomeje iserebura nk'aho umengo yatsinze umwasi, yivunya umwasi, kandi uziko habayeho ibintu vyo kuvugana bivanye n'ibintu Perezida Donald Trump yagiye atangaza babwira ati mubigenze uku nuku, intambara nyene ubwihagarara mu bwumvikane. Ubwo rero icatumye Donald Trump yumva nyene ko agize inzigo nuko hagumye habayeho umunsi wo guserebura, baserebura ngo bivunye umwasi, ngo batsinze umwasi, bigatuma Donald Trump binamubabaza cyane. Ariko nanone bivugwa ko kugira ngo abanya-Irani nabo bagira umunsi wo guserebura, ariko Israeli nayo yari yabigizemo uruhara kuko nayo yari yagumye izana, muribuka tukibivuga mu kiganiro caheze, ivuga ko nayo ubwayo yakubise umwasi yishima ngo yarashe mu bice bimwe na bimwe vyarimwo ibisasu vya kirimbuzi. Nyene ubwo yerekana yuko nayo yakoze akazi yirase, kavuga ati umwanzi twamukubise gutya na gutya, aho bari bateze ibisasu canke aho bategurira intwaro twaraharimbuye, aho tutashoboye umuperezida Donald Trump w'igihugu ca Amerika yaradufashije kuharimbura. Nyene ubwo bituma nabo bagira ishavu, bumva yuko nabo vyiza bokwishima ahubwo bagaserebura, bakaza bavuga ati natwe nubwo vyari bimeze uko vyagenze uko, natwe murahumba umwasi twaramwivunye, twarakoze uko dushoboye, turita ku rutare turamukubita. Rero intambara y'amagambo mwumve ngo yagumyeho, hagumye gusubizanya kuri abana bariya nyene. Nubwo intambara y'inkoho n'imbunda n'iki zahagaze, ariko hagati yabo ubwabo y'amagambo yagumye ari nyinshi. Je mwari kumwe mwa kino kiganiro, nitwa Tuyisenge Charite. Wewe utarafyonda subscribe, ntugende udafyonze subscribe, kore na like, share and comment. Murakoze cyane.